yachaykichu, yachaykichu pisipan. Aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios. Oh Santo, oh bendito Dios soberano Padre, te damos gracias, papá. Dios Taytallay waqallay. Qué lindo cuando Dios nos encuentra con vida. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Aleluya. Sí, Padre. Escucha, hermano, el cántico. Y esta palabra es palabra. Tiyarimuya kuyasqallay, hatarimuya wawqipani. Tiyarimuya kuyasqallay, hatarimuya wawqipani. Aleluya. Sunqullaykichu hukmanyan, aychallaykichu pisipan. Sunqullaykichu hukmanyan, aychallaykichu pisipan. Sunqullaykita qawaykuspanmi Dios Taytallay waqallachkan. Sí, Señor. Sunqullaykita qawaykuspanmi Dios Taytallay waqallachkan. Entrega tu vida a Cristo. Sunqullaykichu hukmanyan, aychallaykichu pisiparun. Sunqullaykichu hukmanyan, aychallaykichu pisiparun. Aleluya. Sunqullaykita qawaykuspanmi Dios Taytallay waqallachkan. Sunqullaykita qawaykuspanmi Dios Taytallay waqallachkan. Aleluya. Sunqullaykichu. suyallachkayki, Taytallay suyallachkayki, kutimullasqayki qanwanña pasakunapaq, kutimullasqayki qanwanña Aleluya. Pastor Luis. Diosnillay suyallachkayki, Taytallay suyallachkayki, Diosnillay suyallachkayki, Taytallay suyallachkayki. Pastor Luis. Kutimullasqayki qanwanña pasakunapaq, kutimullasqayki qanwanña pasakunapaq. Diosnillay kutiruptin, Taytallay hamullaptinqa, Diosnillay kutimuptin, Taytallay hamullaptinqa, manacha kay mundopiqa waqastin purillasaq, manacha kay mundopiqa waqastin purillasaqchu. Taytallay suyallachkayki, Diosnillay suyallachkayki, Taytallay suyallachkayki, Diosnillay suyallachkayki. Aleluya. Kutimullasqayki Sí, Señor. qanwanña pasakunapaq, kutimullasqayki qanwanña pasakunapaq. Diosnillay kutimuptinqa, Taytallay kutimuptinqa, Diosnillay kutimuptinqa, Taytallay Bien, amado kutimuptinqa. Hermanos, la iglesia local, la iglesia local, la iglesia local, nos vamos a reconciliar. Toda la iglesia local, la iglesia local, vamos a reconciliarnos con nuestro pastor y con nuestra pastora. Aleluya. Se van a reconciliar. Papi, se van a reconciliar toda la iglesia local ya. El pastor que por acá mismo. Aleluya. Es muy bueno la reconciliación, hermano, porque sin la paz y sin la santidad nadie verá a Dios. Dice, seguid la paz y la santidad para ver a Dios. Pasa acá, papá. Va a pasar acá nuestro pastor y la iglesia local. Papi, en quechua dile para reconciliar, papá, ya, con el pastor de la iglesia local. Hermanos, iglesia local pasaykaramaqchik kay puntama. Pastorninchikwan reconcilianakuykursunchik, hermanos. Corrimuwaqchik kay puntama. Lliwnikichikyá pasaykaramuychik. Aycha kayninchikpim pallanakururanchik. Maltapas piensaruranchik pastorninchikmanta. Corrimuwaqchik, hermanos. Aleluya. Ahí está nuestro pastor. Vamos a reconciliar. Vamos a reconciliar. Pachapi taytallay, alto cielopi Diosnillay. Hanaq pachapi taytallay, alto cielopi Diosnillay. Hay que reconciliar la iglesia local con nuestro pastor. Todos, todos, hermanitos, todos, todos. Pasen, pasen. Yachaykachiway kuyayta, runa masillay kuyay. Sin la paz y la santidad nadie verá a Dios. Kay sunqullaymi taytallay, mana kuyakuy. sunqullaypa taytallay mana kuyakuyni kanchu. Yachaykachiway kuyayta runa masillay kuyawasqa. Yachaykachiway kuyayta runa masillay kuyayta. Gracias, Jesús. Lliwninchik asunakuykuchwan, hermanos. Esposowan esposapas kurinakuykuspa perdonta mañakuykuchwanchik Señorta. Siminchikqa de repente ganadoranchikpas. Fuertemantapas qaqchanakururanchik. Perdonaykuway nispa yapawayku. Hanaq pachapi taytallay, cielopi Diosnillay. Hanaq pachapi taytallay, alto cielopi Diosnillay. Yachaykachiway kuyayta, runa masillay kuyay. Yachaykachiway kuyayta, runa masillay kuyayta. Kay sunqullaypa Diosnillay, mana kuyakuyni kanchu. Kay sunqullaypa Diosnillay, mana kuyakuyni kanchu. Yachaykachiway kuyayta, runa masillay kuyay. Yachaykachiway kuyayta, runa masillay kuyay. Aleluya. Aleluya. Fiesta en el cielo. Y también fiesta hay aquí. Los de la cocina, por favor, bajar mis hermanos. Hermana Rebeca, envíame a los de la cocina, mamá. Los de la iglesia local. La iglesia local. Aleluya. Hay fiesta en el cielo, hermano. Y aquí, ¿por qué no va a haber fiesta? Porque esta es fiesta. La victoria con Cristo Jesús. La victoria con Cristo Jesús. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya, Santo de Israel. Bendito eres mi Dios. Y bendito Jerusalén. Aleluya. Gloria a Dios. Vamos, hermanos, vamos. Pipas runa masinta kuyanqa, chay runa warmiqa riqsinmi Diosta. Pero pipas runa masinmanta rimakunqa, murmurakunqa, criticanqa, hawanqa, chay warmiqa yanqam ninman cristianom kachkani nispa. Chayna warmiqa manaraqsi Diosta riqsinraqchu. Pim runa masin kuyaq, pim wawqin kuyaq, pim ñañan kuyaqa riqsinmi Diosta. Sichum pipas ninqa kuyachkanim nispa. Sichum pipas ninqa kuyachkanim nispa. Wawqillanmantaqa rimakullachkan, panillanmantaqa parlakullachkanta. Manas chay runaqa Diosta riqsinraqchu, manas chay warmiqa Diosta riqsinraqchu, Diosta riqsispaqa wawqinta Aleluya. Santo Dios. Diosta riqsispaqa Fiesta en el cielo ñañanta y fiesta también aquí. Manas chay warmiqa Diosta riqsin. Kay runaqa Diosta riqsinraq, Diosta riqsispaqa wawqintash kuyan. Diosta riqsispaqa ñañantash kuyan. Aleluya. Aleluya. Oh, poderoso Padre. Qhawariy vidaykita, iglesia. Sunquykipim kachkan resentimiento. Kay resentimientoqa veneno hinam vidaykipi kachkan. Kay resentimiento kawsayniykipaq diablopaq huk punku hina kachkan. Sí, Señor. Solamente perdonllawanmi resentimientotaqa wichqanchik. Sí, Señor. Qhawakuy kawsayniykita. Qhawakuy vidaykita, iglesia. Ama suyaychu wañuypa patanpiraq perdón mañakuyta. Kay tiempom iglesia wañuypa patanpina perdonta pasachkan. Tardim chayqa sano kachkaspayki, kallpayuq kachkaspayki perdontaqa maskay. Runam kay tiempo hospitalpiraq perdonta maskachkan, wañuypa patanpiraq perdonta maskachkan. Sano kachkaspayki maskay perdonta. Sí, Señor. Ancha sasam kachkan Diospa makinman wichiykuruy. Ancha sasam kachkan pastor waqachiy. Ancha sasam kachkan ñañaykimanta rimakuruy. Ancha sasam kachkan wawqiykimanta criticay. Tarpusqaykitataq yanqa cosecharuwaq. Habastam tarpunchik, habastam cosechanki. Papatam tarpunki, papatam cosechanki. Si qam criticanki, murmuranki, yanqallaraqtaq chaskiruwaq Diosmanta latijuta. Runaqa tarpusqantam cosechan, warmiqa tarpusqantam cosechan. Pipas pastorpa contranpi sayarinqa, manam pastorwanchu contranpiqa kachkan, astawanqa Dios Taytawanmi cuentataqa rendinqa. Aleluya. Sí, Señor. Sichum pipas nin kuyachkanim nispa. Todos, todos hay que reconciliar, hermano. Toda la iglesia. Entre Kuyachkanim. Todos, todos hay que abrazar en la iglesia. Wawqillanmanta Todos, todos. rimakullachkan. Todos, todos. Nadie quede sin reconciliación. Panillanmanta Llapanchik, llapanchik, llapanchik. murmurakuchkanta. Sí, Señor. Manas chay warmiqa Diosta riqsinraqchu. Manas chay runaqa Diosta riqsinraq. Diosta riqsispaqa wawqintash kuyan. Diosta riqsispaqa panintash kuyan. Iglesia, kuyanakuymi tukurqun kay punchaw. Apocalipsis capítulo 2 pim nin: Yuyariy, maytaq chay kuyakuyniki? Contraykipim sayariramuyman. Maypim kuyanakuyta wischurunki? Maypim yanapanakuyta saqirunki? Hinaspaykichik qawanakuyman, murmuranakuyman, criticanakuyman yaykuchkankichik. Tengo contra ti, dice en Apocalipsis. Si mana kanqachu kuyanakuy hinaptinqa yanqam kachkanki ninmi. Huk punchawmi mana kuyanakuypi kawsasqaykichikman hina vomitaramusaykichik ninmi Diospa palabra. Aleluya. Oh, Jesús de la gloria. Kachkanmi kaypi matrimonio ukupi heridasqa sunquyuq. Warmi qhari simikiwan heridanakusqa. Kunanmi tiempo reconciliakunaykipaq warmi qhari. Llapallanchikpas asunakuykuspa kuyanakuykuchwanmi. Manam kaypi congregacionllachu. Kachkanki vecinoykiwan resentida warmi, resentido qhari. Kunanmi tiempo pawaykuspa, asunakuykuspa, abrazanakuykunanchikpaq. Ama suyaychu wañuypa patanpi vecino perdonta pasasunaykita. Kunanmi tiempo. Taytay kuyakuq Dios. Asunakuykuspa abrazanakuykuy. Kuyaykim ninakuykuy. Kunanmi Dios. Kuyakuymi medicina. Runa masillay, kuyaykuspaykiqa medicinatam vidaykiman haypachkanki. Llapanchik kuyanakuykusun, llapanchik abrazanakuykusun. Qipapi kaqkuna, llapanchik pawanakuykuspa kuyanakuykusun. Uyarikuq kasun, ama mana uyarikuq kaychu. Imam pasan kay llaqtata? Imam suceden kay llaqtata? Diablom churaramun peleakuyman, rakinakuyman. Pero manam yachanchu paqarin mincha punchaw juicio hawaykipi chayamunanta. Abrazanakuykuy, arreglay, sanollaraq kachkaspayki, iglesia. Arreglay, mamay. Esposoykiwan resentida kachkanki. Wawaykiwan, wawaykitam chay simiki dañarqun. Warmi, simikiwanmi esposoykita dañarunki. Chaymi como herida hina kachkan sunqunpi, vidanpi. Chayna heridayuqmi sayachkanki. Pero kay punchawmi oportunidad medicina kachkan. Asuykuy Diosman. Diosman asuykuq runa warmiqa. Warmi qarim perdonanakun. Wawanwanmi perdonta pasan. Llapallanchik abrazanakuykusunchik. Kay alabanzawan. Aleluya, vamos, abrazanakuykunchik. Sichum pipas ninqa kuyachkanim nispa. Kuyachkanim wawqillanmanta kuyachkan panillanmanta rimakuyachkan. Sichum pipas ninqa Kuyachkanim nispa, Sichum pipas ninqa kuyachkanim nispa wawqillanmanta rimakullachkan panillanmanta murmurakuchkanta. Mana chaykunaqa Diosta riqsinraqchu, mana chay warmi Diosta riqsinraqchu, Diosta riqsispaqa wawqintash kuyan, Diosta riqsispaqa panintash kuyan. Imaraq llaqtaman yaykurun? Imaraq runaman yaykurun? Runapa sunqunpi kuyakuy tukurunanpaq. Sichum pipas ninqa kuyachkanim nin, sichum pipas ninqa kuyachkanim nin, wawqillanmanta rimakullachkan, panillanmanta parlakullachkan. Vamos. Manas chay warmi Diosta riqsinraqchu, manas chay warmiqa Diosta riqsinraq, Diosta riqsispaqa wawqintash kuyan, Diosta riqsispa ñañantash kuyan. Camino del Evangelio, ancha sasapo. Vamos, camino del Evangelio. Vamos, Ancha sasapu Señor Jesucristo yanapaykullaway. Rimari kallpanchaykullaway. Waqaynalla hina hamullawaptinpas sasachakuyllana chayamuwaptin amama Diosniy saqiruwankichu amama Taytay qunqallawankichu. Dios está con nosotros, iglesia. Huk taytapa wawan peleakuyllapi kaptin, taytan waqaspan llakispan churinta qawan. Achaynam hanaq pacha Dios tayta ñuqanchik peleakuyllapi kawsaptinchikqa, murmuranakuyllapi kawsaptinchikqa, Dios taytan waqaspa qawawanchik. Imataq kay churiykunata pasan nispa. Ama Diosta waqachisunchu. Paqarin mincha punchawmi pago hamuchkan. Rurasqanchikman hinam pagoqa chayawasun. Mamay, papay, cosechayqa ancha ancha waqaymi hamunman. Si qam kanki kuyakuq warmi, yanapakuq runa, huk punchawmi Dios Tayta kusikuy lugarman apawasun. Pero ñuqanchik waqachinakustin kawsasun, kachunakustin kawsasun, qawanakustin kawsasun. Waqa yuraqmi, ñuqaqa verdem, amam colorchanakuspa kawsasunchu. Chaytaqa apamun diablollam. Chaymi Diospa palabran nin, amam diabloman lugarta qunkichu. Imawantaq diablota wichqasun? Solamente kuyanakuspa, yanapanakuspa, unidadpi kawsaspa. Kay punchawmi diablo llapallan casa de oracionta destruimuchkan, iglesiam puñukuchkan, iglesiam perderun kuyanakuyninta. Pero Señormi niwanchik, rikchariychik nispa. Aleluya. Gracias a Dios. Gracias, papá. Kuyanakuykusunchik, abrazanakuykusunchik. Pipas pastorta kuyanqa, manam pastortachu kuyachkan. Kikin Diospa mandamientontam cumplichkan. Iglesia, ancha sasa, uyariychik. Huk punchawmi casa de oracionniy kasqayman problema yaykuramurqa, allpayuqmi sayariramurqa, kayqa allpaymi nispan. Hinaptinmi ñuqa kaynata nirurqani pastorta, pastor, manachu puntamanta arreglawaq karqa? Karqani chaypi secretario. Hinaptinmi ñuqa manam atiymanchu, manam kayna peleapiqa atiymanchu nispay secretario kasqayta pastorman chuqaykuni, asiski qamna enkarakuy nispay. Pero uyariy, kayqa valisunki, servisunki. Pasaron semana, pasaron iskay semana. Diospa latijun hawaypi durante kimsa killa hawaman ukuman apaykachana. Ñuqallaqa aychamintiqa ñuqaqa nirqani pastortachiki nichkani nispay. Dios Tayta sueñoyniypi asuykaramuwan, machullay machu surriaqa apakusqa. Qamqa manam pastortachu nirqanki, ñuqatam qamqa niruwaranki, kaytachu munanki nispa sueñoyniypi latijaykuwan. Achikaruniqa nanaywan cuerpoypi. Ancha sasam kasqa pastor waqachiy, ancha sasam kasqa congregación pura murmuranakuy. Ñuqallana kayta pasasaq. Runapa na, runapa maqakuyninmi, runapa sikunmi, runapa qaqchakuyninqa semanallam durarun, killallam durarun, pero Diospa latijunqa fuerteta mamay. Ama chayman wichiykuychu. Kunanmi tiempo, kunanmi hora. Chaymi kunan ñuqa nini, masa imapipas churawachun, servikusaqmi nini. Diospa trabajontaqa amam wischupakusunchu. Ichaqa kuyanakuypi kawsay iglesia. Kuyanakuypi kawsasun mamay, wasipi, wawawan, esposowan, congregacionwan. Achaypim qawachikusun verdadero cristiano kasqanchiktaqa. Aleluya, gracias Señor Jesús. Haz como tú quieras, Padre. Mírame cuánto tus hijos se reconcilian, Señor. Si dan un abrazo, sana las heridas que hay en el corazón. Señor Jesús, sana esos corazones heridos. Sánalos, Señor Jesús. Eran muchos mis hermanos que clamaban en este precioso lugar. Ellos trabajaron, Señor, se esforzaron unos a otros. Señor, ya no los veo otros, Padre. Y aquí están, Señor, tus hijos. Obedientes, Señor, valientemente se acercaron. Aleluya, gloria a Dios. A reconciliarse unos a otros.